Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 11 macór 3 tarík, 2017, añí Nur Fattiri Killa, onoráre noiya channel didde ibá kiyal gorá foribó, zetará subscribe no goró, ibá óilde Rohingya Action 3, eçé uore ekkán ANCM. Farot gorí TV. Uottí añí diya. ANCM. Bor hátor fañssúa hórof, sairgúa hórof iín lekí eggúa farot goríyore, akérottú TV lekí diba. Dekíba de eçé lof faiba lamar mazé aibó. Tóile onoráre ar iínor furan Facebook ókkol asé de, Facebook or mazé añáttu share goijjá táko, onorá Facebook ottí harottor mazé kiyal goríba, héçe faiba. Hóbor eçé no faileyó, héçe faiba. Google Plus asé, Facebook asé, añí eçé lekí lekí diyé, onorá dekót dóibo. Tóile aziya onoráre Oriyar ehónor boitta dusra part, aziya 3 taríkor boitta dusra part, tái giyé de yián ki Aung San Suu Kyi. Aung San Suu Kyi hoóde ibá añárálla bóliyore uggúa dhoóñr filai, filai. Hotá buzí faijjó? Kiyólla hoilé foóila cúrur mazé ziyán niki nek feridottú ibá goto hailla 2 taríkka Aikkabottú aiccé, Aikkabottú abar Mondu aiccé, Tumburut aiccé, aró zaga ba zaga ókkol diyé. Híbaye de Mondu de Busidong, Rasidongor cokól añzi giyói duniyar mefottí. Hínor cokól, Arkanor cokól añzi giyói duniyar giyattú. Duniya olaye guzoror de tará saitó aiccé de eçé kessú no saiyó bái ói. Atikka onno faiyóre. Nizor fuain cáinun doriya me dhal dena. Kiyólla? Ehón langor acá bóle nekára, nekor acá bóle langóara, forottú zaiyóre nekóara. Ruáingga hotár mazé hoóde iín, hoóde langor acá nekáraye. Akérottú langeyó boóñt diyé. Ene, beçar acá, laf goré de hítar acá de asé, ítar acá goríyore, beçaware sodobodor goríyore duñraiyé, forottú zaiyóre, laf goré de híteyó hoddin anik loi zaiyóre, honó mikká hoddin piyar ciyar goríyore, híte ziyót logir yíantu eriyóre tedáiye, hoóde langor acá nekáraiyé. Bormár mazé Ruáinggare dui tin fáth goríbolla bóli añára ekká duniyair mazé masum Ruáingga hoóde iccí síba onorá hoói faro. Añára ek mac táki de ze honókkan bol di fari de, ek macor bútore zodi añárattú honókkan ói no zagói né Ruáinggattí, Ruáinggattí ek macor bútore ekkán kessú ói no fare. Ham ekkán ziyán dóijje yián ek macor bútore añára successful no dekí, honó mikká zodi successful no, añára híyanor kamiyabit foijjonto foóñsito faraccíli, addur foóñsi no fari. Mosolan, 10 thiañ diyóre dec azad saiyí de, añára azad no fai, en hoilé ar eçe thiañó nai, fucó nai, hálar futalan beggún hóraf ói giyói. Uggwar hotár mesal hoiyí de. Kiyá hoitó saidde, añára zettór mazé muúmikká báñgi, kúb hímmote, zuror sáñte, fucár sáñte, tokdir uddá loiyóre fóñti théli sai, zodi se ekkaná gorí nakam mikká óile ar théli dóitto no sai. Yá lamiyóre ar mikká foóñt dóijje bazi, báça maijje, faní attí egaré barone ar mikká foóñt dóijje. Kiyólla? Añára endilla kiyólla? Ehón báfo tuñí, Bormár mazé rilif der, Bangladecór rilif der. Bormár rilifór acá Bangladecótti manúic zargói, boóut zone boóut dhoilla hoór. Ar Edhiyar rilifór acá, ín to hodún firi aiyér en hoór, ín hodún hoór hotá. Lekin añára endilla no boniyum Ruáingga, kiyólla añáráre túra mura hána di, ekkán diyan gór bani dibou buli hoiyér, ín diyóre añárár path sira gorí félait saádde. Mane ki bol homai félaibolla saádde, zinti inti. Foóila cúrot de Yurop, Amerikaye beggúne añáráre ducmoni goijjé. Ehón bálai goillé ki óibo? Foóila tará bicí ducmoni goijjé. Añárar Ruáingar cóngka kende, añárar Ruáingar bolbola añára eddúr homi no zaitam boi, zará niki Ruáinga bái endero Yurop, Amerika, wagaira, wagaira, decót mazé añáráre loi zaiyóre toksim gorí félaiye. Ze bái ene eçe foóñiccé, ítara hoói faredde ehón dec hoóde yián ki cis. Ó bidecót foóñiccé de ítara hoói faredde nizor wotan kiya ciz he. Íte hoói faredde. Lekin tuñí aile Tóile hítara hoói faredde yián keén, ó mor dec, honómikká hoór Bormá hotá hoilé, moris sura, zal moris sura loi zal háile hondila perecani lage, yáttu aró moza lage. Honíkiye zodi hoór Bormá hotá hoiyé, honíkiye hoór Ruáingga hotá hoiyé, honíkiye ekkán dháke mikká mosóit faiyé, ebadot goríbolla. Yá buzér de. Toóu añáráre foóilarote, oinno oinno zati ókkole añárár cóngka, añárár koumoré de asé homai félaiyé, uikká 10 gór, uikká fañs gór, uikká tin gór gorí gorí añáráre tará ducmoni gorí foóila homai félaiyé manúic. Toóu ehón añár decór bútore kissú kissú manúic asé, ehón iín óde tin sair bák, kiyólla añára lafór gua boói fari de báiyan, gunárir gua boói no fari. Laf óibo de boói fari de étalla bóli, ehón óde tin sair bák. Kiyólla ehón hailla yá de Bormár mazé rilif diya cúru goijjé, Aung San Suu Kyi tarálla gom ói zaibo. Kiyólla añáráre hána dile duniyai okultí loi zagói mone hoilé, hána di añára hái háiyoré, Ruáing mulluk, cántir mulluk de, hái háiyoré añára cetthó ói giyói, lekin añáráre tolottú cíngar diyoré, kuriyoré, Mogé de asé, cíngar di felaiyé de, añára ikká kiyal uddá no gorí, age occé kiyal goilleyó, ítar hotáre elóu no di. Tóile ehón Bormár mazé asáu bani dibo bóle, bilding. Aung San Suu Kyi, hé? Bilding bani dibo. Ba den tuáñrar fuain cáin dolla uddá báiye bafer. Bormár mazé yá bicí fuain asé de, homor mazé fottí farar mazé dui gór, tin gór, fañs gór foijjonto asé manúic. Tóile e motta hítarallá tuáñrallá iskul bañdí diyum, tuáñrallá añára ki bañdí diyum, hoto gór bañdí diyum, tuáñrare rilif diyum, tuáñrare háite diyum, añára háite faiyé bóle, ó báiyain, háite for bóli saiyó, otón forai felaibá, saiyó, umbari zar mazé maa boinain golai golai ore gari felaiyé de, meçi bútore saiyó, im forai felaibá, saiyó, fote fote gulail mariyóre faikúdda no moribó, héndilla guri guri Rohingyare mari felail de. Tuáñra háite faiyé bóli uitarare ínor uddá forai felaibá. Saiyó! Hái no fariyóre Rohingya aziya doriddara boni zargói de, házar manúic fote gaçe fúñçot baziyóre mori zargói de. Insán uggúa fúñçot bazi moijjé de foila cúrur mazé Rohingya asé de. Fúñçot uçí no fariyóre durot furai giyói de manúic. Hé? Añárar gura gura fuain bukot baza raké de fuain umbarit félai aijjé. Ze fuain mucáye hoñribó bóli bukot baza raké de héndilla fuain umbarit félai aijjé. Saiyó tuáñra rilifor acár mazé honó, hé, Aung San Suu Kyi bicí ador muhábbot. Kiyólla? Híbaye ze meçit hañsar háiye, e meçit mazé, hé meçit boddi uçíbo bóli hoiyóre song goijjé. Ze meçit hañsar háiye, e meçit boddi uçíbo bóli ba song goijjé, hétalla kissú Rohingya asé de ni rat diyóre, hítarar matá botti, híbaye dhigiri loibó, hámaka, hítarar matá ore boddi, hítarare hána di gola gola goríbo, hom duwa, hom maincóre zete di fare. Tóile gola gola goríyore, akér foijjonto Rohingyaye ki hoó sai, en hoi dhigiri maille mottor, ze iín 5 lak, 10 lak onoralla bóli ore hijrot goijjé, iín beggún finish. Saiyó tuáñra honó híbar fáñdot foriyóre, mane e fatolir fáñdot foriyóre honó dino háraibá, duniyó háraibá. Te étalla báiyain, bicí añárar botti dhigiri loibolla maincé bicí sar. Bicí maincé sar añárar botti dhigiri loibolla. Kiyólla gor foille sóol uçé. Te yían loibo yó, chance óiye duwa. Lekin añára hár kiyóre yían mosús fura óito nodiyum. Illa neta ók, keta ók, ya ze ók, añáráre ze apnaibó, añára ítare apnaibó. Ze uggúa Rohingyare ze apnaibó, ítara añára apnaibó. Lekin ar báiyolla ekkíni gorí fikir gorí saiyó. Ze báiwa decót táigiyói, ze báiwa tuáñlla bóli fuge mugoré zugoré hábar, ibálla ekká gorí fikir gorí saiyó. Yíano behtor, tesara part aiyér fúniso. Eçé bicí ottót óiba de, leká ekkán eddhoilla eddhoilla óibo, dhizain óibo, manúic de uggúa. Cuñçi haçi de honó fei dine faijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.